Wngwi dor phaphat. Lemani je jaga thana hwnkhe thaya tongya. Yakung yabo bara bara naila. Ang 10 yapri hwnkhe bo tin yapri rok se. Tamo abo tin yapri, 10 yapri rok hin tokha, yapri khe yapri ta ani mungo boro 10 rok tin rok tongba. Agoi, nini mungo yapri no bwle na. O himaya yathik bara bara no se hino ang. Ang bo aswk bara ya bwle, der phuri abo nwng bai baksa him tong bwle. Bor thana sa da manthai? Wansabari thana ne. Bo Wansabari o? Khowai o ta, Khowai town o. Amo se Khowai town se, takha Wansabari thang se wa. Aro boro Tiprasa tongba, wansa mang no bwle. Hwnkhe chini mokhe tamsa Tiprasa bari ta. Chini mokhe Tiprasa bari ta, Tiprasa se tong hwnkha. Para ni mung rok le tong bwle, jaga ni mung rok le pa hai Wansabari, Tiprasa bari hinwi le sini lai glak. Wansa mang se nuk hwnkhe Wansabari hin tokho ta ang bo. Wansabari no hino ang agini hoito no Khowai. Tam paina sa bazar hati bag rok bai. Eko hating laina hinwi kisa thangna naimani wansa rok ani sa ang manwi cha chaya. Ba. Tang wanjwk no nai kaijak ya hino, aro tongo, aro manwi cha mankha. Wanjwk bai kaijaknai hin tongmani, boron der phuti ano se manthai phai hwnde. Wngya khe ang tak town o sing tongla kham da, wanjwk bai kaijak khe kom da aram wng tongkhamu. Hwnkhe nwng tang wanjwk bwrwi nai kaijak ya ba, aro tongo, aro cha mankhamu, aro manwi pai tong mankhamu, magna se mankhamu no. Wanjwk rokni yakni. Nwng Wansabari kaijak ya cha sakha, Debbarma bwrwi mankha. Nwng Wansabari kaijak kha hwnkhe, pun tongkhamu wansa rokni Kali puja phuru rogo, Durga puja phuru rogo. Aphuru khe rathajak khamu ta laiphango bogwi. He, tamrok sai tongkha bo. Bui aswk kaijaknai rok khe pun mang nang tongbai. Buini lai ri tono, himsiri, himsiri. Tongo, tongo de, tongo de, tongo na ba. Nwng tamo bachai ni khe porichoi riya ba, borok no tukha. Omo mang sai tong, Wansabari, Wansabari hinwi. Kalibari khobor nai kha to bathiko. Tobo porichoi phano riri kwlang siri ta. Bachai bo bwrwi naithok bwle, nwng borok no twi phaikhe chikon twi phano. Onek bwrwi ham bwle. Phuru puja lai gana bachai. Nwng bai kaisa mukumu narwkgana ta Kalibari phuru rogo mukumu marwk maya phano khobor maya wngwi ba. Tak phano phuru puja lai se bana. Bachai yang tiki jana hana ba. Atei sing de. Ta so bwrwi ham hino bachai. Oh no! Chwng kwchak. Haram jata bui bazar thana lai tongma khne da tam oro. Hinde dore. Mo dara le risi gram te. Yang hai Tiprasa bwrwi hamjakya pho, wanjwi bwrwi hamjakte pho. Tam risi twi sang khai. Nini abo lai kha dara. Dek. Le ma bujiya. Le mano bo kisa dam rina nang bole. Tamo bo nokha mana khaimya da kisa phano. Bujai bujai hino. Hai hi de. Tam suk le kho. Phayo, phayo. Bo se daily daily ano le uhimale takha ano se swlab liya bwla bo. Busu bo le tokha. Pa, oh. Buma song ayang thana hwnkhe le. Ang salai swkang no phung aise siri bwsai tiyar khaijak bwla sla. Doga rok so sobai kya? Soka. Phare. Tam kun phan twi asa swkha yak bukcha da thalai nene. Payan ta aro thangwi ang aro sogwi bwrwi khe painai na bono. Tamo chini nok khai tam tongba jotono paino chana mang belai chwngbo. Nwng hai tang tuya ba ni nok se thanang kha. An ba an buma ni nok se hwnkha khe tam tuna nangsa. Nok da tongno nok nong boro. Tam kwrwi tongno sa ma ba boro thana sa bwrwi borok ba. Ai ma. Oi. Sabo. O ma ting song sibla. Phari, habai di nogo. Habli ang khai bag si rohor thani. Hai tam khaina bag. Hati khaina ne tang hati khaina sinai cha. O bora hati hati tokha phari habai gajang gajang than ta ola hati khai khaina ba. Ama ang le o hati khaina ni tabung no. Jora no ang bisi ngoi toni ya. Phari. Tabung ola asugwi gajang gajang thani. Thani nai bora ta asuk ha chala mani phai ba. Somoy no dam rina nang unde. O. Ya kon bag. Thakai thakai doti hai do. Tang phai tongo. Mo satung mo tungmani tungmani. Oi, biyang thakhe. Oi, tamo. Iko, hati songwi thani maya khuchuka, maya khuchuka. Hadi akon nogo hapai di ta. Hai, ta mairang kaisa rok le, nor khaisa diba? Chwng ulo chawano. He, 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 tangno pal khaisa laino joma joma. Ang tak saichung cha khaisi 8 ghonta, nwng chao na 8 ghonta, ma chao na 8 ghonta hwnkhe, Oro 1.5 ghonta motor thang tong bole. Pal khan chala nyai kha ang bo chaya. Somoi no osoi magra hinwi wansuk noro. Akon mano no hwnga. Ai ma mai chana phai de. Ang tabuk chaya kho. Chal gari no khairok na. Soman baksa kan chana phu phai si di ta. Chagra di norok. Phai di soman baksa kan chalai siwano. Oh, da ba khudi. Oh, bisma rok bo phabai mani. Twi rok ni na kha. Mo thaiplo seba khai bwlwi mo mai. Tho, thaiplo bo seba khaio, mwkhra bai ego. Masi mara gra kha ang taklai. Hain chakri boya, pakri boya. Mai bo hamya. Tam khaisa no nei. Mwrwk bo tongmaya daily mang. Rang simi belap belap khibiwi, kun sela kwrwi belai kheto khaimani bo. Tam khaisa oro? Iko kheto nai tongmani kisa. No naitok naitok leng suka. Oh. Tam aswk kam nangwi naitok kha bo nangkhai. Tam no agini borok rok hai. Nini phone rok kwrwi diba call khaimaya da nwng? Ang khai nono naitok nang naitok tongbo. Phone khaiya phano ang thani phone je recharge kwrwi. Recharge khai rang se kwrwi khe tam khai hino. Chwngno bekar jak hwnkhe ba bui ha chakri pakri bo kwrwi. Phone ban je recharge khai maliya. Tho chakri no aswk torjak tong norok. A recharge khaina bagwi kuno chakri nango hai da, a 300 takani bagwi. Atiya, chakri rok mankha kha ba, chakhung hima ta. Asole nini o job rok rio himani bwtwi. Tho, a chakri chakri no asai tong. Joto se BA MA pass. Bahai khe wngnai hino. Assignment sikang khe se 20 man thango. Hwnkhe tei 10 ba mukum twtwi no wngsinai bwle. Hwnkhe aro 100 ta post phaikha hwnkhe lakh lakh borok phaio. Bahai khe chakri manai. Amno sai lab kwrwi, aboni slai business rok target khaima sao. Wngjakya ang. Onek job apply khainai kha. Kaisa phano maya. Ha, atunyo o government no tak tam bwtwi atwi rok khasibai khaisido. Chakri khikhe ba ekta sujuk ta, wa nugwi da chakri khainai rokno. AC gari kaui nok duita tin tala building tangwi bwswk ri dam dam chumui phikok khai berlai tong. Chwng marke tongna muchung le. Mas mai hatai chang hinla. Thu da chakri chakri rok no sai tong. Chakri khaina bwtwi khe tong nwng sai man. Huh. Loan naharwi ma se gari rok paio, rangchak richak rok paio. Yang bihik bai manwi sanjaknai dam dam ni bwsa rok bai. Hwnkhe loan naharwi rikhai rang kolok yang khai. Hwnkhe aphuru khai chor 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 kobor hai bor teibo bihik bwsai bwsa walai lai sai man. Chakri khainai rok kunu wngya. Churu last kono nok khungsa gari khungsa aswk ma rwgo. Kunu enjoy kwrwi bongni. Kunu chakri rok chuti mankha hwnkhe simi se yang yang thanani. Maya phuru khai jail o chopjak hai. Bwswk kosto ma tong samai borok. Chakri no ta hamjak di. Abo slai nwng business khainani target khai di, rang khatiui. Aw, borok kha tongyo, borok sadi padi rok tongmaya bre. O borok thwithani bujon rogo bo. O sadi rogo tong sidu, o nok malik rogo borok no khai. Tangwi bo abro wahan biya biya tok biya biya kari han chari horo. O wngo kwthwi rogo bo borok mwrwk maya ble, borok thwiya jani bo. Yang kisa phaikhe no bihik kirijago hin mwrwknai hima thango borok. Bong le kunu enjoy si kwrwi. A bondo atwi no bong bagwi khe biyar se peri peri tikhlai rwo kwchak rok. A kwrwi rok no khe mokol nukya borok khel se khaiya. Borok khe ma chaya ma nangya. A gwnang rok khe sera bohok phelai phaio chana phuru simi kam nang phuru khe mangala gwnang rok no. Ani kam tongo tei tongo hinse kutuljak mana no aphuru khe. A o atwi no o kam khai phuru khe chwng khainai chana kha borok ma chanai chwng khe ma ma chaya. Hini akon bono sai tong. Chini atwi borok haiya. Pokoto 10-20 hajar haino tongo tabuk bo. Bong pocket o 200 se kwrwi hina. Hini yong bwrwi no thalai na. O yong bwrwi, o nanga rani nar de. Hini bini aro no. Bini aro masa chok hampa bole, adi khna bo. A ta hamya tono se phaina ba. O nana, nana. Tam nor tong kwrwi. Oi, yong bwrwi. Yong bwrwi. Oi, oi. Oh. Tamo? Tamo aswk ma khwnaya hano? O, tam sa aswk dini tini khai? Ei, nono phaiya balo khangka ba tini kisa phaiya nang. Chuwak so to. Chuwak tong ble. O, chuwak hina chuma phaiso. Phare ino bwsiko. Nini nana tei tamsa, hain tongra nogo. Phari phari kor, asuli hi. Chwng aro achukliya. Ei, yong bwrwi, buma sa kama haima tongo. Hawa suri. Ate tongo na khori phan bo na ta. Nangya, nangya. Omono paka bojak tei bwswk ha nangya bwle. Ako asuk di. Aiya. Churak tongmani bwswk tong hwnai gena. Bwswk nwngna ba? Ek botol twi phaikhe swkang ba. Ha? First ba ek botol twi phaikhe ta. Da ko nai ni gena bwswk tong kho. Dam sere khna no. Oi, tongmani. Sebai gura. Ni na bo. Bisma saya di ba. Doi si maya, je khini khini thang ga hi. Tongo di kap me hanga. Tamo twi botol ri phaikhe? Botol kwrwi kha, bo bo phaikhe botol, bo phaikhe botol. Twi botol si mari siu. Kwrwi kha botol sa. Kaisa mano abai nwng mano nwng yaron di di kha. Tang kap thani rok la, tei turi nani manda bo. Di ang nwng ni ya, norok nwng sidi. Nwng di, eri tang di. Ari, norok bai bo. Nwng di po yong e ko, ni busu sai tong le. Hindi ya kong kisa di ba ta di. Mui rok si kwrwi bwla, mui rok songjak ya. Nwng ko somai moso pani phai di. Aw, do somai moso pani. Di hi. Moi phan nwng si na khaisa, ang bo mui song liya. Mui song del deli. Se khaisa phan tong si man ni sa song liya, mai mai mui. Nangya yong ha se. Somai moso ri phai se. Nang la jago nari khosari. Ni nana ba. Tam sa ako kuplung kha di khamo. Wa, nana bo tak phano bwrwi thang mano. Serang thung hwble, nini jorao ang hwnkhe nahar swkamo. Uhu. Phaidi ba, tabukni nana ba sikla se, nini dadu bo kwrwi kha. Tam tongsa. Phaidi wngkha. Takle tekne nane. Asole dadu bwrwi khe thwikhe ba. Tonglang khamo nini thago bo. Ang no. Aswk khe maya khai tongma nini thago no. Bekereng chariyawi bahan charimani. Busu chariyawi bahan chariwi ang se busu chai tongmani amswk. Boro swkango walai phungsa bui rio ano. Hwnkhe ang no swlai rijago, nenu gari tola o kisinwi thwitu. Ha? Olo khai tang khal nana. Nini nana bo bwtwi buhu olo khengna kwlai khe khiro amswk. Kubui no ani swlaimung nangwi se. Nenu gari tola se kisinwi thwi thangkha. Hwnkhe ba, kasoni nogo phai pai bole. Ani thwikhe tola se bini thapla dobon dobon. Dobon khe uri phaisu. Hwnkhe ba, nini nana, nini dadu bo ano kom khe hamjak langliya. Ani chaliya, o nini nana ni bwtwi bukhuk olo khengna kwlai khe siro amswk. Abo sai lab kwrwi. Do ako nana, iko tei kapsa risi gari. Mama, ang nwng bala khable. Iko nwngna ba? Mama, mama, asa kubung khai da didi. Nwng de yong, nwng de. Tei kapsa. Dukho jora ba. Ba, mo yong bwrwi ba kusu nwng man bwla swk. Tak se juwan hai khe kap kuplung kuplung se chili chili khe ri man kho. Ba, kusu kwrak kho, chini selai sokti tong kho. Hingkai nana norok agi dadu bai hamjak phuru, sikla phuru rok ni kisa gan rok kisa khuna khe ta joto kolja rok. Ang bade saila tong si dadu. Iko, abo sai kangkai ore kwbangma tongo. Nini dadu bai ani kothoma rok. Chua kamni kamni nang hingkai. Ang khai ebre dukhu si nang hayo, nini dadu kha nang hayo. O bura, bura. Bekereng chariya, oi, bahan chari mani. Nwng ba ano age de kwlang si. O bura. Ang ba wangma kereng hai khe. Deni no bekereng cha cha ino no pusiwi. Aswk khe maya khawi. Nwng ba ano hai khe de kwlang thang si. O bura. O yong, no borok kabui tongkha no. Nono kabrwnai phaiya bole, nono ba chuwak nwngwi kisa enjoy khlai hinwi se phailaimani. Borok nwng ba kabui rok ba tongsi dukhu nangjagwi. Ta kabdi yong, atwi khe aram nangya. Tak chwng mwsa mwsalani bising ya khai. Nini busuk sasalang bo tongo. Wngkha nana ta kapsidi. Ano ban bwrwi kangno klangjak. Ang ta randa haino. Abo nono ang kansa sa khna sina kon. Samani gantha, swngmani gunda, tongmani danda pinde. Wngkha yong bwrwi bo abo sana rwngglak kha tai. Ang phano sai khna risiwano. Chamani gantha, swngmani gunda, tongmani danda pinde. Bo atwi mangno, daily mang sana rwngya, sana muchungjak phano. Amang se ma sao yong bwrwi. Iko, tongna chana rwngya ni bagwi no bihik bai khar thangjak kha ta, bwsai ni maya, maya wngwi bihik bo khar kha ta, boro tong sina ba. Ba kok sana naima se nana. Ba bo sana rwngya tongkha ta, chok bo phekjak mang hwnkhe tini no. Je jaga phano kok sana naikha, ama ang ma sao. Chuwak nung phuru hwnkhe. Tamo nwng belai je phekhe. Tamo? Tamo yong bwrwi je sikla nwng tamo nana rok hinwi rw tongkhala. Ako, ako nakar sidi yong nana hinjak tini rwkha amo phek tongkha bwla. Amtwi ya, jesa phano nung di. Nana khai nana, yong khai yong phano nung tong di. Sis. Ayang ani bwsa mari phaijak. Amo go nini dara de hinani. Dara no kwlai yong. Aw, phaijak, akon tongkha di, hingke nini dara songbai, nini ngo songbai bo kisa kok sawi thanglai ta. Sai rw ri do yong, dara no. Nini dara bo kisa nokha phek thang bwrwi chwk watwi. Oskang no malai pai yong, bo bai. Aw. Hai, tam norok phaikhe ba nungya la, bo haino achuklai tong. Chwng khai sai de man ba, tai yong bwrwi sawi sai mano. Oh, buphuru sokphai bai ma bako. Ha? Buphuru sokphai bai. Thaching no phailai mane, yong bwrwi sai sai man bole chwng ba. Ang khe somoi si kwrwi kam khai nango yango, oma onek si bejal ang tabuk thana se nang tongkha, nor bai kok salaini phano somoi kwrwi tabuk, ekdom somoi ni khe doro ang. Tamo kisa khano somoi kwrwi, somoi kwrwi mang dara bwtwi nini abo aram maya tei nwng phuru phano kisa santi khe nwng ta kwchang khaiwi. Dili mang somoi kwrwi phu. Aram nang tei yang atwi khe nwng di aswk chupchap. Hu, tam kisa kisa khe ri tong, abo kwbang khe ri meda ri kha. Mui somoi kwrwi hinkhe hain kamo ni kisa kisa khe ri tono. Atwi khe tamo aram nang tong no kok lam kwchang kwrwi. Tei kaisa rijak o, ma ma khan sina bono. Somoi si kwrwi ani khikorok berana phan si somoi kwrwi ha o. Iko somoi kwrwi nwng reko. Aswk kai somoi nokha ang aswk khe dam rio. Hey, ma bo thus thuyam le dati no. Bati khe banchi lang no, bisi din tong ne. Bisi bihik ang ya khai busuk rok sini glak. Bwsa rok tok wngkha sikla sogwi kaijakma rok no nuk lang no siduk. Het khurik. Cha nwng ma hai di ma tong norok mo. Norok bo hor chaya ni bole mo. Mori khe kicha kicha khai nwng tokhai ba hor no aini cha norok. Norok hai khe tong maya ang aswk kicha kicha khai nwngwi. Nwng khai nwng kha phungsa bai nwng maya da. Ang thaka ani somoi kwrwi tabuk. Norok bai kok sai tongnani. Kam tongkha ano onek. Mo bwrwi je bro, kaisa dophar kaphar khe nwng, tei nwng khe bo thwthem le. Ang sai de bono no, bo dati thwinai hinwi. Bisi din banchiya bo. Tikisa nwngwi pairi thalai sino chwngbo. Hindi hi pai kha thalai sinta. Rang ri klang ni hinwi nyana na. Thangmani. Nang ni hin thikang di. Oh, oh, oh. Yong. Oh, yong bwrwi. Oi. Iko chwng thaka rang ri klang koro no. Aw, aw, klang kha di ko ang yang kang bai leng tokha. Tam norok ahain da dikhe rokoi tongna muchung se. Ahain da ereng dikhe rokoi tongna muchung se. Nong thani kam rok kwrwi jate, kun kam khaina kwrwi ja norok. Nogo thana se tini tok rok chopjak yang tongkha na, ayang babu saichung tam khai kulma nala. Tiyar wng de. Tamo aswk pura pura wngkha nogo phaio hin phaima ba. Tei tam bwtwi kam bwtwi aswk jora jora hinwi aswk pura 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 mang wng tong. Tam norok ahaino dikhe rokoi tongkhai bohok da pungna bo nongne. Boi ahaino ayang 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 choi choi lai sumang lai sumang se kulok mai yang tong yang kha. Nogo tok rok pun rok chopjak yang tongna saijama nwng abo. Nogo phaikhe haino kutulna siya. Rokoi mang, rokoi mang. Himsere nogo tini khe thangsinani. Tabuk thangya ko. Baba nogo kwrwi diba? Tam tak thana nangsa, hojagiri lai asa thaya. Hojagiri siko. Himde tini no thalanyani. Ade changdi. Ana ingo kam onek kwbangma tongo nwng sajaman ba. Somoi tongsani khaina rwya khai. Kam rok onek khaijak wng thanai. Tini nogo thalanyani. Thaya ang nwng thana khai thang de. Nang khai kakna nang khai kak phan rinai. Tobo ang thaya nwng hai kobor rok bai. Somnai no jora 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 himang borok no sasti rimang tongo. Sap tong mane ne amtwi khai. Borok Tamo turi ang songan hodi hodi. Ani songan ma nangya. Hani hanchi nogo bo. Ayang ores kwrwi na. Hani ang khaya no. Ma nwng bo atino bele nwng tongo sang bahai bo. On sai rogo. Na bong tong kham se sai la kwrwi kha kok bujiya. Tamo wngkha si bini abo somnai no jora jora himang himang no tamo aswk pra pra wngkha si do, ang sidi si saimaliya, aram phan se nangjaliya tongwi. Swkha swkha sisnani tongmung sitra khe hain cha borok no. Ao ma kakna kaknani no chasi o bo, ang ati khele aswk kosto khe tong manliya. Bwtwi borok bo wngkha bo kisa phano bujiya. Mo chamai song bai sakai salaiwi swkak sima chao. Toniya ang bo amtwi rok bai tongmung sitra hwnkhe. Thani ako neskai tongwi kene ang mamung song phaiyan. Tamsa no thaliya da? Tamo ang bai kok sai tong phaisa thani ta nwng nini jora bai tongnai ba jora bai tong tongwi di ta hino oro kam nangjagwi sai tong phaisa. O, no thana hingke bo thalainani tabuk. Thaya ang nwng thana khe thani. Nwng bo jora no hamjak wngwi jora bai thang tongwi di ta. Oro somnai no nwng bai tong tongwi, oro khapuru bibrom khai mang tong tongwi, oro kosto kosto khai tong maya ang nwng bai. Ang nwng bai kaklaina sing tokha. O, tam samo hon chao hon no khiwo. Ma, ama. Tamo? Chini nok boro tamo thar pathar kok sai tokha bo. Nogo thana hima ba. Tamo thar pathar. Nongno swkak sina sini tongo ang. Jakhino jora jora pho. Tam jora jora amo. Japhano khang golai maya. Ang si waisa phano rest kwrwi kha bong bagwi. Jekhan jora phung, jekhan jora phung. Toni maya ang nongno dikhai. Sa sisinani. Nihik japhano bwsajwk bai suk santi khe kok ma saliya. Swkak sijak tongo nongno. Tam chamaijwk, tam golok golok. Babu tamo? Tamo laikha? Chamai, ta sajidi, saila kwrwi kha. O babu bo. Tamo kisa khai jora, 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 jora. Tongsi suk kwrwi kha. Swkak sisi tongo bongno. O, atwi do Ang si tongthai suk kwrwi kha bongni bagwi. Nongno bwsa berni hai khe bwsa bai suk sani kok ma salaiya. Ang nongno kok the sai khwnai rwno ani cherai tang atwi wngna kwlai kha. O jorani upuro, o jorani saka o bo tangwi aswk khe time rina nang kha, ang nongno kok the sai khwnai rwno tabuk kisa khwna bai di. Norok aphuru kakna hai kagwi phano rohor di, ang bo tlang thang anw babuno. Mwtwi se buma agi sori haya sas kosto. Ani bihik iko nini chamaijwk ta. Buma agi sori haya belai sas kosto gwnang. Hwnkhe chamaijwk khwna di. Salsa phano bithi kaiya chwng. Bithi tonimang tonio. Jokhon tei sas kosto bari phaikhe no bono injection ma rwo. Hwnkhe no hamwi tong tongo joto. Hwnkhe salsa hwnkhe a dino muitu se kwrwi laikha chwng. Buphuru bithi pai tongkha. Hwnkhe jephuru phano jekunu accident wngmano nini mani hinwi babuno ang town o thangwi yang para bo maya bwla town o thangwi injection painai di bithi painai di hinwi rang ri rohormani. Tei tamla cherai rok ba abo muitu kwrwi kha ta. Boro tam film phaio saya rada tam bo hina se rwngliya. Film hit phaio hina aro se naiya aro se 3 ghonta karo tongkha yang buma khai. Phone bo switch off. Buma kha aro thwi thang khai. Phainai phaiba bumano kwthwi se manjak phai ma phai se. Hwnkhe tei ta bumano bo kwthwi se ma phai kha. A dini simi no bo. O jorano bo se dam rikha. A dino 3 ghonta bo jodi sen manna hwnkhe bumano banchi re mankha bo. O bumano buma khai nukya kwthwi no phai bwswk khe kap kha bo. Ati hinse ati hinse bo. Ati hinse o an babu. Ati hinse o jorano bo dam ro. Ati no bo jodi o sayara film naiya hwnkhe buma bai tangbo hasi khusi khe tongo. Bini bokhorogo kisa bwkhao kisa chupchai thangkha abo se. No ta bo swkana khe swkang dang twlang thangana. Swkana muchung khe bo nong bepar. Kha kon samai ta kapsi. Ang wantruk in samiya ble. Ang ba bokhorogo kisa kobor singna hin tongo. Wngkha samai ta kapsi ta kapsi. Wngkha ang samai. Kakya swkak ya borok swkak tonani. Ang ba samiya ang se. Tongthung borok ta borok si kaham bai tonglai thung da tamsa. Babo, apni ni kisa o, ang babe randa mang si o. Wngkha samai ta kapsi di, ta kapsi di. Hindi ako ni bayang ko kisa ang mo surak tu tong am chen nunglai ta khon khon tan thui thang si di nung bo. Thalo nung tini babu. Thaliya tini. Bo thang tonani khna jotono pal khai phungai ki thanglai mano. Hindi ayang ko hari. Da ko hindi. Hari.